Arestaduan sarong empleyado kan LGU Birak sa pigkasar na bypass operation kan otoridad pasado alas 11:43 nin banggi kan nakaaging Biyernes, Mayo 17 sa Barangay Cavinitan, Birak, Catanduanes. Nabistuan suspect na si Richard Taraya Ilabeta, 54 anyos, asin residente kan Barangay Francia, parehong Banwaan. Nakuha sa posisyon ni Taraya ang 0.032 grams nin pigtutubudan na shabu na nagkakantidad 13,926 pesos asin budol money na nagkakantidad nin 1,000 pesos. Positibo po. So transaction na kasi so sarong heat sealed transparent plastic sachet containing white crystalline substance. Ini sa tabang po ni kang kan mga informants tapos subada kang barangay na maski po nito lodging hospital pigano po nindan ang duman vigilante po ang mga yaon po duman. Kabali ang suspect sa watchlist kan Birak MPS, asin newly identified drug personality sa Banwaan. Iniman ani katulong bes na may nadakupan Birak MPS na empleyado kan LGU Birak na imbwelta subuot sa illegal na droga. Pangapudang ko permis sa mga badak and then sa mga barangay auxiliary team na pakusugunta ang ang pagmanman lalo sa mga involved sa droga aron kay ginagibumi they pigahalat na maglakop pa ang pigbabawal na bulong. Do drug clearing pa mga barangay, siyempre sa mga kapitan na pudang kumampo na pakusugon po ang anti-illegal drugs po through the BIDA program or Buhay Ingatan Droga Ayawan po. Sa presente na sa kustudiya pa kan Birak MPS ang suspect na naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.